Copyright disclaimer. Under Section 107 of the Copyright Act 1976, allowance is made for fair use for purposes such as criticism, comment, news reporting, scholarship, and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Nonprofit, educational, or personal use tips the balance in favor of fair use. Hello, aini family rok, jebo aini YouTube naiye tongnai, aini hano phayung mma mphano jotono ang khulumo. Tini ang kok ma twibi mole ar se. Tini chini India desh o, chini Bharat desh o gothana wngye tongo, tao brekhe gothana hinkhe 22 April 2025, 22 tarik April 2025, boroni salo Jammu and Kashmir hinima jagao, Pahalgam hinima jaga. Abo jagao tourist rok thangye borokni tongthok chathok mane koi vacation dikhiye borok thanglaiya aro o tonglaimani bisingo. Aboro o blong borok khrouh ba. Abo blong borok rok khe Jaish-e-Mohammed, borok no khe JEM blong borok bai Lashkar-e-Taiba, LET hinima blong borok rok se khrouh ba milai laiye chini public aro je berai tongnai rokno phaiye kauthai phaiha. Nwng Hindu de Mosoma hinwi songpho, abo je Hindu hingnai no khe bo kauthai ha, je Mosoma hingnai no khe bo kauthai ya. Abo dei khiye kokma khnao. Aboni saka o jodio se abo je Hindu rok pha le Mosoma se hinkhe Mosoma ni abo recitation kokma sayaknaima montro de ha, kma de ha, abo porenaima rok pore di hinkhe je pore maya no khe bo kauthai kauthai abo dei khiye khuinang pho. Hinkhe aro o bwrwi keha pho bwsaino kauthai pho, ano pho kauthai khuinang di hinwi hinmano. Thangye norokni Modi no sadi ye kokma sa khuinang pho. Bo jama rok chwng news rogo pho bai bai nugo. Hinkhe tao khe chini India ni je army rok khe tao khe mock drill khe pai tongo. Mock drill khe ha. Mock drill je pa jaga o se tao chole tongmi, hinkhe tao khe bo, tao khe operation chole tongo hinwi abo. Abo operation ni mung khe Operation Sindoor hinwi phio. Abo khe Pakistan hinma desh ni bisingo borok operation khenai. Operation hinma khe aro o borok majak hinai bom de khutenai, kau de kaunai ha nanan siya. Ye borok khemono khe operation hinwi, abo operation ni mung khe Operation Sindoor hinwi. Abo jaga khe bo Pakistan hinma jaga. Abo Operation Sindoor o ni samung khe bo aboro o aeroplane bai khe boma khuthainaima. Abo boma khuthaimo le spon thingyo phi hinkhe tini civilians rok thingya, je blong borok 9-10 jona khe aboro o mane blong borok camp hinkhe aboro borok akhe tongna, abo jama o air strike khenai hinya sao. Abono tini o chwng khupomaimo khe Pakistan ni je government rok khe abo je borok air strike khenaima jaga o khe bo borok ni army camp makmi tongo, abo rok phone de nangsui phino abo dei rok khe sao. Jang bo chini India wngkhak ni je kokma joto purthim manang ni borok bai silainaima khe sayamo khe chwng le Pakistan ni borok tini o police aro ni army rokno rokni nosto kheya. Arpho chini first aim khe bo blong borok rokni je tongthai, je borokni camp, borokni nok nanan se abo tongmano se chwng le binas khenai, abono se bom khen rinai, abono nosto khenai hin samung kau ha nakoi. Abo dei khe samono Pakistan rok khe abo je borok bom khenaima, aboro je borok nosto khenaima jaga o khe borok camp tongo hinya abono decline kheye tongo hwna. Hwnkhe aboroni bisingo tinio bodoi kheye cholai lai tongmo bagwi LOC hinima Line of Control hinima jagao khe jang bai jang bai Pakistan ni pho, hwnkhe chini desh India ni pho, boro o jan jani artillery, jan jani slai pathong tank kheye jang naihing jang naihing khe brao khelaiye tongo. Hwnkhe tinio khupole arse ang samchumole chung samaya biskangni koktwmale gondogol wngmani pho tongnai hinye sa tongya-o. Wngba ye chini Bru to siya ba rwngya ba bini kok bai sa khe banglim chipaiya ba. Omo duio tinio ang sithaimya rwngthaimya rwngphi ani jati, ani Bru jati siya rwngya wngye tongnairokno sa siridoi hinye, mchiridoi hinye bo khupo thaiha thainwi norok joto bai ang ma nalainaimani ba panda ma samse, video phano ma snamse. Wngba ye boro o chwng tikna khe tonglaina himoni kok se. Mami hinkhe tabuk khupo maimo doi hinkhe, jodio se chini desh India Pakistan no nosto khe khe Bangladesh ni abo retired general phano sa tongo, chini India, North East India hale chwng pho nangkhruknai abo Pakistan no hinya bodoi rok khe pho ulta phalta khe pho chwng khnapaiye tongo. Arpho wngnai de wngya de le sapai maya. Wngba ya joto para o tongnai rok, hinkhe je thing-o tongnai rok pho norok tikna khe cholai lai mai khe hamnai hinye no joto no sirini hinye ma samse. Mami hinkhe ta-o India manang o tinio kripai, ada le kripai phano tongo, ada khe bo kriya khe phano tongo. Mami hinkhe bo India bai Pakistan le ake akenchio dusman kheye toklai, bulai toklai khe bodoi kheye juk dala nosto kari khe wnglaiye phaimoni saka ta-o khe poila kokma riyakmo se ha thangye operation khedi hinye bo chini India ni military ni houhgra thak bai kheye kau ri tongse. Poila ma kau ri mse bo, bodoi khe biskang rao khe akhe air strike makmi khe nai hiye aeroplane bai bo ma rinai, kaunai, nanan siya hiye kokma chayamo kwrwi kho India o. Bo boro o se poila bodoi khe kau ri khlai tongmo bo ye chwng le public no tang chanai ma se, bini bai phano dusman le kwrwi arpho je thing tong pho chwng taksa tikna kheye tonglai mai khe hamnai hiye joto no ang makchaio. Sapai maya bodoi khupo norok pho nukmle Israel bai Hamas rok bre kheye wnglai thang. Borsa katoi toi kheye kaulai thangma o bo Russia bai Ukraine phano borsi nwi katoi, borsi nwi thang wngphi thang ha khe bodoi khe wngsa thang khe norok mchi mainai. Tinio public wngye tongnai rok ni ba panda khokchuimo khe kwmajakma hinkhe tinio ration mairok ma chaya wngnai, hinkhe manwi dogaini manwi rok bo baroknai, dam baroknai, abo dui khiye ada bo jan jani nok building wngya tongmo rokno bom khuthai phaikha, borok o laga patomani borok thwi thangnai, abo dui khiye bini desh rok o pho chwng nukya tongo, wngba ya tabuk khe sakni desh o klaisa tongmo wngba ya chwng joto tikna khe tonglai mai khe hamwan le himoni kokma o ang joto bai khe sinai mani ba panda o bo video ang ma khe jam se. Sithai mya rwngthai mya arpho jething tong pho brum sale chwng silai tongmai khe hamnai himoni kokma se. Wngba ye chwng tikna kheye thar lalaiye tonglai mainai mani ba panda o jotono ang kabao kaham khe tongnai mani ba panda o. Ba ye jodi se bodoi phu o chwng kaham khe tong rwk maya wng khe mamsa tini o wngkhang thai ha pho nuklai maya wngnai. Jodi se bodoi korokno dur khe thang to bodoi chongyama kok chong wngphi thangkhe. Omo abo wngbakno ang ma samo, ba ye chwng tikna khe tonglaina himoni kok se bongsorok. Aswkno wngha, paiyak sungha naiye tongnai aini bo family member, ani Bru baithang rokno no jotono khakchangmo hambai yaphai phio. Hwnkhe tre video sokphaiya ha suana no naising tongnai hinya asa khaio. Ba ye norok bo ang kok ma sama o norok jodi se mchimaimo tongkhe tre phano norok comment khelai di. Ang phano aswk hu simi rumi hinya samya arpho chwng thar lalai tongmai khe de hamphino hinya, bo video ma khem se. Khakchangha.